80 dumun sampun pasakiang nggih. Niki tedunan patang dué. Nipet mrada dah seni kantun yang urip, wénten iwang. Wénten, napi ya, nika caketan manut ring Ida sareng sami. Ring kancakan puniki ngiring ngampurayang tur nunas ampura. Dumugi sangkaning palaksanan Ida Dané sareng sami, sang sané kapapila prasida mamargi antar. Inggih. Ratu Sang Hyang Widi Wasa. Mangkin tamu Ratu sampun wusan ngamargiang swadarma ring sajeroning kauripan. Ipun pacang ngungsi tanah wayah. Ngungsi sunya loka. Ledang Paduka Betara mapica pamargi. Dumugi atmanipun ngamolihang swarga. Matunggilan ring pepatan Palungguh Iratu. Ngardi dumugi Ratu ngamolihang kaparipurnan. Ratu Sang Hyang Widi, ampurayang sakaluir kaiwanganipun. Dumugi ipun ngamolihang kaparipurnan. sami kulawarga durus. Om Sastraya Namah Swaha. Om Barunam Yang Wesnam Om Atma Tatwatmam Damam Swaha. Sampun dandan, sampun agung dandan, sampun alit yan mangétan, mangulon, mangalon, atma. Inggih, priantukan sampun pada mayangkala. Nunas titiang majeng ring angga Agung Banjar Lanang, mangda rajin demen dasa dini. Agung Banjar, nunas titiang ngambil karangan bunga. Oké, ambil. Nunas titiang karangan bunga, mangga ambil niki. Balik, balik. Go, go, go. Ada orang ini. Oh, boleh. Ini. Nih, Kakak kasih. Ini, Kak, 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 lupa, Kak. Yang itu deh. Ada, ada sebenarnya dia. Mara ini nih. Ini kita. Tiga Ratu. Mila. Raja Patih malu.